This is Ngobo 10 Shop I Channel. We are here at Orlando Stadium. Orlando Pirates 3, Polokwane City not. My brother, how's it? Angigreno kunjani? Ngiyaphila mfethu nami. Ufila kanjani ngegame namhlanje? Ey, angazi yazi le njabulo angitsho. Mixed feelings. Ngikhumbula ngakutshela ngathi injabulo if iyabulala ngabe sengifile. Shuthi manje ngisafa. Nayi into ngithi. Ngeke ngisafa. Phela ulokhu uwinile nje wena, uyawina nje. Angeke ngisafa. Yeah, futhi uyabona esigodini la. La esigodini. Uyazi. Sibaphula inhliziyo. Sibaphula inhliziyo. Niphula nabantu abangadlali. Sibaphula inhliziyo. Yeah. Yasibona isikibha lesi? Yasibona siphele kanjani? Bazophela so. Hey, ngizobosha amathawula ikhophe wena. Bazophela so. Amateam o PSL. Bazophela so. Ngiyabaqeda wonke one by one. And ungashintshi right list. Khona khombisa ukuthi umlandeli omkhulu. Khona one engimele. Eyiphi le? Uyazi. Uyazi. Khona one engimele. Inkinga manje udlala nawo next year. Mamela. Ngizolebele ngishanya phambili. Bazofika. Ayeke badoje. Anti bakhona kulist yami. Eh, ngihlangana nabo. Oba lawo. Bakhona. Uyabazi wena. Baze la, bakubazi. Amakhosi. Amakhosi. Angazi into abenza kanjani. Into efana naleyo. Eh, obafuna endleleni. But subashaye kaningi ndoda, kubaxolela kancane nawe. Kanjani? How are you guys? Asicoleli. Asicoleli sikhathele. Lokhu kumele ashaya ama-6. Bashaya ama-4 basenzela ngathi. Kumele lishaye lawa abasePitoli. Lokhu kumele ashaya ama-6 nama-4. Ibona la. Sifuna lethu le. Yala. La. Bona ingane. Sifuna le 7 le. Phela ngayi revenge. Yiyo abantu bethu, isihlobo sethu lesiya. Simele bona. Hayi futhi yabona manifaka kahle eThekwini. Akamnandi. Sibuya nayo yazi into yethu. Hayi into yini le? Into yethu. MTN 8 yini? Sebhaliwe. Thathani, thathani. Sebhaliwe. Thatha lento. Ayinabungozi. Ayinabungozi. Uyazi.